Vamos continuar. Procure. Olha, tem muito. Nossa. Ah, então pra desbloquear, será que eu vou conseguir desbloquear aquilo ali, velho? Tem que fazer, eu não consegui desbloquear ainda, velho. Leave them to me. Ué. Nem sei o que aconteceu, eu não posso trocar, só tenho que usar ela. Ela tá com que... Ué, eu tô com ela próximo, aí vamos. Ela tinha me dado a Shogun verdadeira. Ele me deu ela. Deixa eu me curar. Achei que ele tinha me dado a verdadeira. Me deu ela. Eu preciso de bônus de dano de elétrico. Vamos logo, vai. Porra, mais ganhos, velho. Eu tô só com ela e fica um pouco mais difícil, né? Ué. Que TP foi esse? Ah, será que é pra fazer alguma coisa? Pra desbloquear? Eu tô morrendo, tô aqui brincando com esses bichos. Os itens não me favoreceram não, velho. Os itens de... os artefatos que estão nela. E a arma que essa aqui que é interessante. Que dá pra ir usando nela, né? Por enquanto. Cutscene travou. Não. Fale com as pessoas. Parece que há algo de errado com ela. Com a Ep. Você tá se sentindo bem? Por que você está me perguntando isso? Bem, geralmente você desbanha, né, sua espada. E acaba com eles de uma vez, não é? Você está se preocupando desnecessariamente, né? Desnecessariamente. Although I have some understanding of the situation already, it could take an unexpected turn at any time. I must be prepared for anything. If there are more formidable monsters lying in wait in this area, I must make sure I have the strength to face them. Ah, makes sense. Spoken like a seasoned shogun. The roots seem pretty badly damaged this time. We definitely need to tell the Yashiro Commission about this. Hey, the same light is leaking out again. De novo, mais gente. A mesma situação. Agora um tiozinho. Furuyama. Is that you? Eres... Almighty Shogun, what brings you back so soon? I thought you were off fighting a battle in a distant land. Tinha partido. Fighting a battle in a distant land? Sounds like this guy's talking about 500 years ago too. Sim, 500 anos Allow me atrás. to introduce Furuyama. He is a tea master and a member of my retinue. Though blind, Furuyama is unparalleled in his ability to appraise tea. He brews some of the very finest tea in all of Inazuma. Inazuma. Your Excellency, you shower me with praise undeserved. I have simply had the good fortune to be in Your Excellency's presence long enough to become acquainted with all the skills that are required of me. It sounds like the Almighty Shogun has brought a guest. I'm afraid I'm unable to serve you any respectable refreshments on account of the current situation. But please, sit and rest. After all, it's quite a mess out there. Nossa. What should we do? Vamos fazer o que ele diz. Cansa começou passada. Yeah. Sheesh. There's monsters everywhere out there. It's pitch black and loads of people have been injured. I see. So, they have fought their way this far already. Most of the residents in this neighborhood have already escaped. They wanted to take me with them, but it seemed rather pointless to me.
decidiu I ficar. decided to stay. And now the almighty Shogun is here, I have even less reason to run away. Imagine if this was something that even the almighty Shogun was powerless to resolve. Where could I possibly run to Por que then? você está em pânico? People flee out of a desire to live on. And the desire to live on stems from a feeling of having unfinished business in life. Nossa. E o desejo de viver se origina, né? Ai, de uma sensação de ter algo não realizado em sua vida. But me, I have no such thoughts, and I have no regrets. Não tenho arrependimentos. The almighty Shogun often speaks to me about her dreams over tea. Just listening to her stories. I've been blind for many years, but her vivid descriptions took me on a splendid journey to all the most beautiful places in Inazuma. Over time, I've come to understand her mindset. Quite the romantic at heart, a true dreamer. Sonhadora. One thing she always says is, good things don't last forever. Everything changes, fades, disappears completely over the passage of time. And so, people must make the most of the Não life they terei have. arrependimento. Seize the chance to enjoy it while it lasts, and have no regrets in the end. Vambora. Isso não parece nem um pouco aí, isso não parece nem um pouco da definição de eternidade. So you see, as Por bleak isso as não things importa may be quão now, desolada I have esteja a experienced situação agora. countless wonderful Como já things passei in por life, coisas maravilhosas and em minha have no vida, reason not to não be tenho razão para não satisfied. estar satisfeito. Perhaps Talvez você esteja You are certo. It won't be long now E em before breve I terei have to que say me goodbye despedir to da the toda almighty poderosa Shogun Shogun for pela the última last vez. time. Ah, que pena. Jamais verei what a como pity. Inazuma se I'll never get to see what parecerá, Inazuma né, looks depois like que a after toda the almighty poderosa Shogun rebuilds a it anew. reconstruir. Tá bonita, tá bonita. Algum lugar tá precário, mas em toda a cidade tem um lugar mais precário, mas tá tudo bonito, algumas regiões, né? But I suppose it doesn't matter. Todos dizem que Everyone says Inazuma that agora Inazuma está has envoltada turned pela dark escuridão. now. Mas para mim, to me, ela já it está assim há went muito dark a tempo. long Nossa, time sabia ago. que eu ia falar isso. Once this catastrophe is over, life is sure A to vida spring surgirá forth anew. novamente. Mesmo que But eu if I survived sobrevivesse until then, até então, I'd provavelmente probably be seria a um velho hopelessly befuddled confuso. old so-and-so Haha. by then. Por isso não se preocupem. So, never mind, eh? Tá. Oh, goodness Ó, me me. desculpe, falando Speaking of em um velho befuddled, look at confuso, me estou aqui rambling away to my heart's tagalerando, content and né? forgetting to serve the tea. Esqueci de servir o chá. The almighty Shogun A toda comes to visit Shogun. and I don't have the tea ready. A truly egregious loss of decorum. One moment, I'll just... Where in the world is the tea set? Rapaz, você tá sem o seu conjunto de chá, velho. I hope the others didn't smash it to smithereens in their hasty Não departure. quebraram não, velho. Rapaz, não está vendo nenhum conjunto de chá por aqui. Really? But Really? it's always Sério? been right Mesmo? by my side. Mas sempre esteve Goodness comigo. gracious. Bem, What a estou fazendo fool papel I'm de making of ridículo myself. frente a toda poderosa. Nós sabemos onde há um conjunto de I chá. couldn't possibly have my guests fetch it themselves. That would be most discourteous indeed. Descortês. don't worry about it. Take a rest. Descanse. We'll be Eu back volto right away. logo. Almighty Shogun, you're not going too, are you? No, no, no. Your humble servant implores you, not with the war raging outside. Nossa, não tem mais guerra. This place is complicated. It's quite unlike the tea house in your memories. Nossa, ela Leave it to sentiu. us. But, well, okay. I never thought I'd see the day that I need the almighty Shogun to personally Nossa, collect eu my tenho que tea caçar esse set conjunto for de me. chá do guerreiro, velho. I can't decide whether it's a final regret or a final stroke of good fortune. Último golpe de sorte. Nossa, a gente vai ter que ir atrás desse negócio. Go to find a tea set. Having a cup of tea isn't exactly the most urgent thing to do right now, but at the same time, this lovely old man from 500 years ago has been through so much, and it makes Paimon so sad.
Muito I'm triste. also feeling very nostalgic for this tea. Oh, why don't we go to the Kamisato estate? There'll definitely be a tea set Precisa we can eletricidade. borrow there. Por que não procura eletricidade ali, velho? Ah, foda-se. Cadê? Vamos na casa de chá lá, velho. Nossa, F total, velho. O velhinho ali. O que faz o chá, velho. Triste, velho. Ela ficou abalada, velho. Shogun Rider. Deu pra ver em seus olhos. Ela ficou abalada. Voltei. Onde eu tenho que ir? Irano, né? It's the traveler. É o viajante, é toda And the almighty poderosa. Shogun. Sim. How might I be of Como assistance, Your poderia Excellency? assisti-la? Eu não poderia, né, assisti-la? I wish to borrow a Gostaria tea de set pedir from the emprestado um Yashiro conjunto de Commission. chá da comissão Yashiro. Oh, Claro, sure. vou pegar imediatamente. Please Toda step into poderosa the pode courtyard ir and para have o a rest, pátio e almighty Shogun. descansar. Oh, and I'll inform my lord about your visit immediately. Ah, and the tea set. I'll bring that here as soon as it's ready. Be at ease. Calma, I'm não not vim here to aqui see para Commissioner falar com o chefe Kamisato. do clã. Actually, I'd prefer to spend this time O chefe chatting do with the clã traveler. Kamisato, né? Aquela Please, amiga nossa. fetch the tea set at your convenience. É ela, né? Nunca mais vi ela. No. I am your humble servant. I daren't think of my own convenience when the almighty Shogun graces me with her presence. I'll deal with it right away. O cara tá em choque, filho. Well, Calma, guerreiro. it's not often we have the chance to chat. I'm sure you must have a lot of questions. Tenho perguntas, sempre tenho. Uma deusa, né? Aquele mestre de chá costumava mesmo servir você? Right. Sim. Paimon wanted Fábio to também ask queria that perguntar too. isso. The almighty Shogun that he described Nossa, minha didn't tá sound começando a coçar anything já. like you at Então all. começa a tossida. Tá. I seldom had the time to drink tea. Any free time I had was spent practicing martial arts. So, in the vast majority of cases, the one he made tea for was the former Electro Archon, who was also my sister. Era antiga. Makoto. Era a irmã dela, não era ela. Nossa. Makoto. He may well have had an inkling about there being two Raiden Shoguns, but he always acted as if he Eram was gêmeas, completely né? É unaware of it. mesmo. Eram gêmeas, eu não me lembro. Agora, nossa. The philosophy of life that he shared with us just now, that was Makoto's view on reality. She always saw things Eram that way. gêmeas, né? Se não me engano, eram gêmeas. You and Makoto had pretty different views, huh? Indeed we did. It was, in her eyes, the most precious things in this world were dreams. The yearning for a Sonhos. better future held by living Noutras beings. palavras, ambições, né? They are similar, but not identical. When you came charging into the plane of Euthymia, I saw human aspirations light up the sky far above in the form of Surpreendeu countless stars. você? This somewhat shook me. Now, it seems like she was right, while I took the wayward path. Escolheu o caminho errado? Só a decisão errada, não é o caminho, ó. É decisões. Wow. É uma coisa There sure was a lot going on beneath the surface. acontecendo do que eu parecia, né? Makoto saw a bigger picture than I did. In her view, a dream is more imaginary, more abstract than an ambition. Ambição. An ambition is a yearning for something material or a concrete outcome. It is finite in nature and will be replaced by a new ambition in due course. Tá. Makoto was more concerned with the force that drives humans to constantly generate new ambitions in the first place. It is something innate, rooted in instinct. In other words, É it is algo something eterno. eternal. That's, quite
quite a lot to take in. To put it simply, Makoto wasn't concerned about outcome. I didn't understand at the time. How can we say that we are maintaining eternity when things are constantly moving forward and evolving? Eu não sei também. I suppose what it comes down to is the definition of Se eternity. esse conceito she de set out eternidade with. você levou junto contigo também, né? Também parece que está mais de acordo com a visão dos humanos sobre o mundo. Yes, it does. I always thought that she must have grasped some elusive, arcane wisdom to arrive at the conclusions she did. But in the last analysis, Mas no final eu entendi que a Makoto's filosofia de philosophy was, Makoto, né? on the surface at least, Makoto. an elegantly simple one. Notwithstanding that it was also the more prudent choice, based on a more mature, far-sighted outlook. No entanto, foi também a escolha mais madura e adequada. Do you feel you're starting to understand her better now? Sente que está começando a entendê-la, né, melhor? You have already Você witnessed já my tem previous testemunhado views as on visões anteriores eternity, sobre a eternidade. but now Mas agora eu já não I penso no sobre longer aquilo que cling foi to what was perdido. lost. Acho que I já suppose that reconciliamos, means né, our nossas differences diferenças. have been Almighty Shogun, I found a Encontrei tea o conjunto set. de chá. This one in particular should be fit for your excellency's use. Tá. It's quite beautiful. É muito bonito, Thank obrigado. you. You are too kind. A humble servant such as I does Tá not bom, deserve the vai gratitude of bajular the ela, Almighty vai. Shogun. It's all good, sir. She's actually pretty chill. Let us return. We Vamos ought not keep regressar. Furuyama waiting too Voltar, long. né? Oh, palavras novas. Regressar. Vamos voltar. Claro, vamos falar com o tio lá. Eu tenho TP lá? Tem esse TP aqui que serve. Vou pegar ele. Eu não tô lendo muito, porque senão vai começar a minha garganta a coçar muito. E se começar a coçar, eu vou começar a tossir. Então eu tô falando o mínimo que dá pra falar. Pra não dar ataque e tosse aqui. Vamos falar com o tio lá, velho. Retorne para o local que o mestre de chá está. Tô voltando. Cheguei, velho. Cadê ele? Se foi. Acabou o tempo dele, né? Na teoria. Where'd he go? Acabou, né? Os outros lá não acabaram também o tempo? He wouldn't have gone Não podia looking ter for a tea set ido a himself, pé. would he? Não tenho certeza. Or perhaps the ley lines did not have the power to sustain him Isso. for very long, Tá as certíssimo. was the case with the memory we saw earlier. So we won't get to drink his tea? Eu sei, a gente sabe fazer um chá, né? We didn't even have a chance to say goodbye. Nossa. Pai, eu fico The triste. information held in the ley lines is complex and disorderly. The fact that we were able to meet him to begin with was a Sim. miracle of É. fate. Já foi um milagre já. Anime-se, pai. Well, Bom, this não é chance todo won't dia come que often, temos uma chance and destas, we do né? have a tea set. Perhaps I should try my hand at making us a pot of tea. Eu posso I've fazer. watched Furuyama brew tea on many occasions. I doubt I should have any major problems doing it myself. Ok. E aí faz usa um conjunto de The chá. tea is ready. Please give it a try. Bora provar esse conjunto de chá aí. Deixa eu essa foto. So many thoughts were racing through my head as I was brewing it. Não precisa, eu entendo. I'm not sure how to explain it. Muitos pensamentos em minha mente enquanto eu preparava o chá. Não sei como explicar. Não precisa, eu entendo. Não vou perguntar isso. You're right. Sim, tudo bem. But the things we've seen today have brought back many memories for me. I've been reminded of many people, too. Kitsune Saigu, Makoto, and all the other friends who I Nossa, watched pass machuca, even machuca. further back. Você vai ficar bem, você vai ficar bem. Back at the por favor. Yashiro Commission, I kept the conversation reasonably light-hearted. But now, Pode falar. I'd like to broach a heavier topic, if I may. The events of 500 years ago
not only robbed me of my friend, Kitsune Saiku, they also took Makoto away from me, for good. Tá. She died in that disaster Ela também too? morreu nesse desastre. Yes, Sim, ela foi para she went to Conria alone, Caria without telling sozinha, me. sem dizer absolutamente nada. Unlike me, Makoto was no martial artist. Whenever similar crises had arisen in the past, I was always the one to face them in her stead. But this Ok. time, the circumstances were so grave that Makoto had no choice but to leave me behind. Or perhaps it Mokoto was já more that tinha she went ido. ahead of me, Já tinha. put herself in front of me, so that I would remain hidden. In any case, by the time I realized what was happening, A Mokoto já Yes. tinha. Sim, já era tarde demais. Cheguei apenas was no tempo too de late. ouvir seu último suspiro. E o que ela falou I no último arrived suspiro only dela? in time to hear her dying breath. She had already A lapsed essa into altura ela já unconsciousness tinha by that ficado point, inconsciente. so Então all tudo I could que do eu pude was fazer enter foi into her entrar mind. em seu reino da consciência, né? Para As far as you're explicá-lo concerned, it would be somewhere mais similar to the plane of facilmente. Euthymia. Plano de It was Tibia. there Tem that que we ser o bid each nosso other último a final adeus. farewell. I cried bitterly. Even in those final moments, I couldn't understand her actions. Duas Why did she ações. go to Conria first, and not I? Why did she keep me in the dark about it? Was it to shield me? Nunca saberemos. It was there and then that I resolved to pursue eternity. As a testament to that decision, I saved her realm of consciousness just before it collapsed completely and brought Então, it back to Inazuma. o reino dela ainda tá aí, vivo? That's quite a story. When I returned to Inazuma, I was shocked to find that a great sakura tree had appeared on Mount Yogo. The tree that you know as the sacred sakura. Aparecido? That's exactly what everyone back then told me as well. That it had existed since time immemorial. They were so matter-of-fact about it, and couldn't at all understand what I was so surprised about. Tá. No one questioned it. And yet, its presence contrasted so starkly with the area as I remembered it. It seemed as if I was the only one to have noticed it appear suddenly Tá out of thin bom. air. In the end, No final eu tive I que simply had to aceitar que era um accept efeito that it was a milagroso de miraculous consciência effect of de Makoto's consciousness. Makoto. With the help of the Com a sacred ajuda Sakura's power, do todo o poder I dessa was cura finally sagrada, able to finalmente fui overcome the capaz de monsters acabar com os and monstros quell the e acabar disaster com o in Inazuma. desastre da Inazuma. This is all Isso é tudo really muito hard to difícil da Pai me understand. entender, né? Kinda beyond Resumidamente, Paimon's o poder level. de Mokoto, o Makoto, né? Makoto não é Makoto. E fez essa árvore aparecer. Yes, Sim, ela amava Inazuma e o she povo had que such nela a great love habitava, for this ou land habita. and for its Nesse people. aspecto, não tenho como me comparar a ela. In this respect, I once told myself Uma vez that disse I para would mim never que speak nunca of these voltaria events a again. falar sobre esse assunto. Enfrentar o fato de que Facing ela the fact partiu that para she is sempre gone é extremamente doloroso. Unbearably painful. But even the Mas até tea that is mesmo o most chá mais bitter to the amargo, tongue, uma vez que é once engolido, swallowed, deixa uma certa leaves doçura em some sua sweetness in the garganta. throat. And it's time I came to Chegou terms a hora with de it all. enfrentar tudo. Parece que você passou por muito. Pensou muito sobre esse assunto. Eu também entendo a dor da separação. Será que falo? Mas a dela é da morte. A minha é só. Não vou falar isso não. A propósito, fala. Já que falamos sobre isso, Since you aí. experienced that Já battle que in você presenciou aquela person, batalha pessoalmente, você já. Você. Alguma vez, né, viu minha irmã? Sister, Irmã? Já tinha ouvido dizer que você andava procurando I por had uma. heard that you were Por um looking for your familiar, né? family. You mean to Você say quer dizer that que she ela was somehow estava. involved Ela in the esteve, né, Kanye envolvida no disaster? desastre de Karen. Karen, não. Ah, foda-se. based on
what we've learned Baseado so no que far? temos Seems vindo so, descobrindo, yeah. parece que sim. I'm sorry. Lamento, não estive I lá o wasn't tempo there for the whole todo. thing. Quando eu cheguei, o By the pior da time I parte arrived, da batalha já The tinha worst acabado. of the fighting was already over. And Além disso, also, eu não conseguia pensar em nada que não my fosse mind was Nazuma e o consumed destino daqueles entirely mais with the próximos plight de of mim. Inazuma Ou a and Mila. the fate of those closest to me. So, Receio que I'm não possa lhe afraid I ajudar. can't help you. Oh, Oh, que well, pena. that's a shame. Boy, Vocês dois já both of you have experienced experienciaram great tragedy. uma grande dor. With this last cup of tea, let us honor the Tea Master's memory. Manda o mestre do chá. Até essa última xícara de chá. Thank you, Obrigado, Destiny, Destino, por for giving permitir-nos us the chance to encontrarmos, meet né, again. novamente. Pixie? We should go. Ah, Let's Neira. keep following the traces. Nossa, Very observar well. o copo. Um copo de chá. Quanto será que ele percebeu? Quanto ele falou? O copo vai ficar sempre aqui, velho. Opa, é bom que dá pra upar. Vou upar ela. Tá. Dá pra bater, eu acho. 8. Ai, não dá por um. Ah, vou deixar só 5. Vai diminuindo por tempo, né? Tá. 34 nela. E a senhorita? Vou botar... Ah, vou botar logo tudo, foda-se. Ó, bagunça. Continue investigando os vestígios. Tá. Eu achei pra cá, mas aquele desafio depois eu vou ver como faz, né?